Dai ni anhte myu sha ni a labau hpe mung yu yu ga, sasana labau, mung masa labau, anhte a kaji kawa ni mungga hta kaning rai sadi dum kangka let woi galu kaba wa ai. Dai hpe myit dum ga, anhte hpe malap kau da ai lam n nga ai Karai Kasang re ai lam hpe i, anhte bai mu lu na re. Ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai jahpawt manap rai u ga, tsawra hkungga ai, nu wa hpung masha ni hte rau sha, KBC online mungga shapoi ai, manap hpring hpra mungga lamang hta e bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai hpawt manap gaw, sha num maran jat sai ngai kaw na, nu wa hpung masha ni hpe ginlen ya na mungga ga baw gaw, anhte malap hkrum na n rai, anhte malap kau hkrum na n rai, ngu ai ga baw hte e, wenyi n-gun atsam chyawm hkam la sa wa ga. Lata da ai chyum daw ni hpe hti na re. Esaia daw kaba 49, kaji 15 hpe hti na re. Esaia laika daw kaba 49, kaji 15. Numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Shakawn Kungdawn 40, kaji 17 hpe ma hti na re. Ngai nni nkri hte matsan mayan hkrum nga nngai. Rai timung, dai Madu gaw ngai hpe myit dum nga ai. Ngai hpe karum ai wa hte mawai la ai wa nang rai nga ndai. Nye a Karai Wa e, hkum kanu nga e law, ngu jang, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 28, daw kaji 20 hpe hti na re. Ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Ndai chyum daw ni hpe e lakap nna anhte myit yu ga, dai ni anhte shinggyim masha gaw i, tinang a n-gup kaw na myit kaji ai hkyingten hta tsun chye ai lam langai nga ai. Malap kau sai kun i, ngu ai ga le i? Malap kau sai kun i, ngu ai ga hpe e tsun ai ahkying ten hta, grai myit pyaw ai hte, grai kabu ai hte tsun ai masha gaw n nga na nhten. Dai ni anhte hpung masha ni a mungkan hpe e yu ai shaloi, hkam sha ai lam ni gaw dai hkra grai hkam sha ai lam law nga ahkying ten mung rai mali ai re. Lai wa sai Covid ana byin ai ahkying ten kaw na, anhte tsawra ai ni, anhte grai manu dan shadan da ai ni, anhte grai kamhpa ai ningbaw ningla ni, kanu kawa ni, kashu kasha ni, anhte na shawng kaw na, myi npu kaw na, mat mat wa sai. Dai lam ni a kata kaw e mung masa shut wa ahkying ten hta, anhte a manu dan la ai kashu kasha ni, ningbaw ningla ni n nga mat wa. Ndai zawn ai kata kaw e, tam lu tam sha, galaw lu galaw sha yak ai, hpaji lam ni, grai ma ni na matu yak wa sai. Dai kata kaw e, tinang na kashu kasha hpe gara kaw tawn yang she shim na i, ngu ai myit hte e, mi ru ai lam ni hte shimlum lam hpe e, grai myit ai kanu kawa ni mung law law rai na re. Dai zawn ai kata kaw e, Karai Kasang hpe anhte kamsham ai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe malap kau sai kun i, ngu ai ga san gaw, san chyalu sha rai na re. Rai timung, anhte gaw kamsham ai kashu kasha ni re ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku lam woi ya nga ai, ngu ai hpe gaw, anhte bai myit yu ga. Dai ni Chyum laika kata kaw e, Esaia laika kata kaw e rawng ai, anhte hpe e n malap ai Karai Kasang a lam ni hpe e bai myit yu ga. Esaia laika kaw e yu ai shaloi, myihtoi Esaia a lam hpe e shawng tsun mayu ai. Myihtoi Esaia gaw hkawhkam Uzia hkaw dung ai ten htum wa mahka kaw e, myihtoi amu hpe e shi galaw hpang ai re. Hkawhkam Yawhtam, Ahaza hte e Hezekia ni a aten hta e myihtoi htoi ai. Shi a laika hta gaw hpan lahkawng hku na shi tsun dan ai lam mu lu ai. Nambat langai gaw, Karai Kasang a tara jeyang ai lam, nambat lahkawng gaw hkye hkrang la ai lam ngu ai lahkawng hte e shi dai mungga hta e hpaw hpyen dan ai re. Esaia laika daw kaba 41 hta gaw, bawng dung ai kaw na bai nhtang wa na lam hta, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang bai shangwi shapyaw ai lam ni, dai kaw mu lu ai. Ndai lam ni kaw e, labau hta gaw Karai Kasang Israela amyu ni hpe n kau da ai law, n malap kau ai law, ngu ai lam ni hpe mu mada lu ai re. Israela amyu masha ni n madat n mara majaw, dai lam ni a majaw Karai Kasang jeyang ai, kaga mungdan hte e bawng dung hkrum mat wa ai, dai lam kata hta e shanhte a myit kaji ai nsen ni, shanhte a myit htum shoi chyum ai lam ni, shanhte a pu ba ai lam ni, shanhte a hkrit tsang ai lam ni gaw, tinang amyu mungdan lam hte e, tinang a shara, tinang a nawku htingnu hpe grai dum marit let e, myit masin hta e grai hkam sha taw nga ai ahkying ten hta, shanhte a sak hkrung lam gaw myit yu ai shaloi, dai ni anhte tinang a shara kau da ai hpyen hprawng hpyen yen ni a hkam sha ai shara kaw e bung na re ngu na mung dum mai ai re. Tinang a nawku htingnu hpe marit ai hte, tsin-yam tsindam kata kaw e nga nga ai Israela amyu masha ni a labau hta mung, Karai Kasang hpe e bai myit dum ai hte e, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi nsen ni Karai Kasang kaw du ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw n-gun jaw ga hte Israela amyu masha ni a matu mara, shi gaw n kau da ai lam shi tsun ai. Dai kaw e, mi hti lai wa sai Chyum laika hta, kanu langai a tsawra myit hte shabung ai, kanu langai gaw tinang shangai ai kashu kasha hpe tsawra myit hte e grau nna bau maka ai kanu a tsawra myit hta grau lai ai tsawra myit hku na, anhte hpan da ai Karai Kasang a kashu kasha ni hpe shi n malap ai law, ngu ai lam hpe e tsun da, n-gun jaw da ai lam mu lu ai re. Esaia laika daw kaba 41 kaji 10 hta, Karai Kasang gaw shi a amyu sha ni hte rau rai nga ai majaw, da, hkawm sa wa na shawng lam a matu hpa n hkrit ra na lam n-gun jaw da ai. Dai ni anhte hkrit hpa tsin-yam kata gaw hkawm ai rai timung, Karai Kasang hpe shi anhte hpe n malap ai law, ngu ai hpe e anhte bai myit hta e bang yu ga. Dai ni anhte ni a nawku hpung masha ni myit dum na gaw, Karai Kasang anhte hpe n kau da ai lam ni hpe, dai ni Chyum laika kata kaw na hpaw hpyen dan ai hte maren, dai ni tatut hta mung, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai sakse ni law law nga ai re. Egutu mung hta e mayan prat kaw e shi du nga ai amyu masha ni hpe e shi woi sharawt ai labau hpe e anhte yu na i? Babilon bawng dung ai prat kaw na bai wa ai hkrun lam hpe e anhte bai sawk yu na i? Karai Kasang n kau da ai, Karai Kasang n kau da ai lam hta, Madu Yesu Hkristu n shangai shi ai ahkying ten na, ndai Babilon ni, Persian ni, Greek ni up hkang ai npu kaw e du mat wa ai ahkying ten ni hta mung, hpan tawn da ai Karai Kasang gaw shanhte hpe n malap ai, shanhte hte rau rai nga ai. Tsun ga nga yang gaw, dai prat ni hta e, Roma ni a prat kaw e n du shi yang, Roma up ai de n du shi yang mung, dai mung masa labau kata kaw mung, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hte rau, rawt malam hpung ni hte rau karum shingtau ai lam, lam woi ai lam ni hpe e mu lu ai. Dai zawn e Karai Kasang re, tinggyang akyu n tam shi ai ahkying ten hta, shanhte hte rau Karai Kasang gaw magrau grang ai, n-gun rawng ai, myit n den ja ai myit ni hte, Yerusalem nawku htingnu du hkra i, Hanuka poi ni galaw let awng padang dip la lu ai lam ni hte, Karai Kasang hte rau kabu awlaw shakawn kungdawn lu ai lam ni, dai labau hta mu lu ai re. Rai timung, tinggyang akyu tam ai rawt malam hpung ni a shut sha ai lam ni na majaw, Roma ni a ta de i bai du mat wa ai lam ni gaw, dai labau gaw re. Labau hta mu lu ai Roma up ai hkying ten hta Karai Kasang gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe, shi a kashu kasha ni hpe bai kau da ai nga, n kau da lu. Roma ni up ai hkying ten hta Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa wa ai hkying ten rai masai. Emanuela, nanhte hte rau nga ai Karai Kasang re, ngu ai ga hte e, ndai ga si hte rau, shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe shi hte rau htep lahti, hkye hkrang la ai magam bungli galaw na matu Madu Yesu Hkristu yu sa wa ai lam gaw, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai shinggyim masha ni hpe n malap ai law, n kau da ai law, ngu ai lam rai nga ai. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 20 gaw mung, Madu Yesu Hkristu wudang hta si hkam nna bai hkrung rawt wa ai ahkying ten hta, shi ga sadi jaw da ai lam rai mali ai. Shi a mungga hpe e, sharin hkam la madat mara na, sharin chyin ya na, lamu ga prat dum hkra gaw, dinggring shi anga nga na re, nga na i, mungkan hta e Hkristan ni grau na madat mara let law htam wa ai lam ni, hpung masha ni law jat wa lam ni gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau re ai, ngu ai kumla dai rai nga ai. Dai ni anhte myu sha ni a labau hpe mung yu yu ga, sasana labau, mung masa labau, anhte a kaji kawa ni mungga hta kaning rai sadi dung kangka let woi galu kaba wa ai. Dai hpe myit dum ga, anhte hpe malap kau da ai lam n nga ai Karai Kasang re ai lam hpe e, anhte bai mu lu na re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a tsawra matsan dum ai myit hte e, shi malap kau ai lam, chyum mungga hta e shangwi shapyaw nga ai re. Roma laika daw kaba 15 daw kaji 4 kaw e, kaning rai nme law, anhte shakut sharang nga lu nna, chyum laika a shangwi shapyaw ai ga a majaw, myit mada shara nga lu u ga, ngu na ka da ai lam mu lu ai. Dai ni anhte Karai Kasang kau da sai i, ngu na myit kaji karen ai ni a matu mara gaw, Karai Kasang a mungga hta e matut na madat mara yu yu ga, shi a shangwi shapyaw ai lam ni hte anhte n-gun atsam bai hkam la lu na re. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe malap kau ai lam n nga ai hpe, shi a mungga kata, ga sadi jaw da ai lam ni, tatup mabyin labau kata hta e shi anhte hte rau rai nga ai galoi mung, anhte bai dum wa lu na re. Anhte myit n-gun atsam bai hkam la lu na re. Anhte shi a mungga hpe e galoi mung, n malap ai sha, anhte hkawm ai rai yang gaw, Karai Kasang n malap ai law, ngu ai, shi a tsawra myit hpe adan sha bai mu lu na re. Shakawn Kungdawn 91 kaji 14 hpe hti na re. Ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai, nye a amying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai, nga tsun da ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga nga ai Karai Kasang re ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum let malap kau da lam n nga ai Karai Kasang hte rau, matut na kamsham myit kaba hte hkawm sa wa ga, shi a mungga hta e wenyi n-gun atsam hkam la ga, ngu na mungga hpe e ndaram myit htawn tsun let n-gun atsam jaw dat nngai law.